Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2025 June shata 2 ya, lamu kap shata, shata tsa praw 7 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Lai wa sai May shata htum 5 kaw nna Jinghpaw mung kata marang nsim nsa htu sawng ai majaw, Mali hka, Nmai hka, tung kaba wa nna, hka makau e nga ai mare kahtawng ni, May shata 31 ya shana kawn, hka hpyen tsin-yam hkrum sha nga ai re. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata Nmai hka tung kaba wa ai majaw, Jahpui kaw na, hpyen yen ni hka hpyen bai yen rai, jam jau nga ma ai re. Ya aten, dabang kata hka bai yawm wa sai rai tim, nta ni law malawng gaw hten za mat sai lam mung chye lu ai. Dai sha n-ga, Waimaw Jahpui sa lam kaw mung, nkau shara hkan lam gyi ru mat ai lam ni nga ai re hpe na chye lu ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw, Sadung ginwang Uphkang ginra kata na, June shata 2 ya jahpawt Bum Wa mare hte Yingnaw mare kaw hka mawru byin ai majaw, mare masha marai mali mawru kaw asak si lawm mat ai lam chye lu ai. Bum Wa mare kaw na gaw hpungtau lanaw hkawng nye hte kashu lum dau rai nna, Yingnaw mare kaw na gaw shadang soku hte jan lahtaw bawk ja re hpe na chye lu ai. Dai sha n-ga, hpyen majan a majaw hpyen koi yen nga ai Nawng Hkying hte Laban mare na hpyen yen dabang ni, ya aten hka hpyen tsin-yam bai hkrum sha nga ai sha n-ga, lu hka san malu masha ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam mung na chye lu ai. Ya aten hka hpyen tsin-yam hkrum nga ai hpyen yen ni gaw hka n du ai shara, jinghku nta hkan koi yen nga ma ai re. Nawng Hkying hte Laban mare na hpyen yen dabang ni gaw lai wa sai 2024 ning hta mung, hka hpyen tsin-yam hkrum lai wa sai re hpe chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Myitkyina ginwang hta mung Mali hka tung kaba wa ai majaw, hka makau nga ai mungshawa ni gan koi yen na matu hte, sadi maja let nga na matu seng ang ai salang ni tsun sadi jaw da ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Ya aten Myitkyina muklum kata Mali hka gaw yawm 5 de rai wa sai rai tim, Nmai hka hte Mali hka hku de gaw, dai ni du hkra marang laja lana naw htu nga ding yang re majaw, naw sadi maja ra na masa nga ai lam, dai ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Dingdung ginwang ginjaw Umma ginra hta mung June shata 2 ya shani, Htara Zup, Mali Bum Run, Nhtan Zup mare hte Putau ginwang Mahchang Baw, Nawng Hkai mare hkan mung, hka tung kaba wa ai majaw, mare kata na dum nta nkau lim mat ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Masat ya mali ginra makawp RF ningpawt ninghpang hpyen jawng yu hpawng lamang hpe Sinna Dingda ginwang ginjaw, Bangsan hpyen it dabang kaw May 31 ya shani galaw la lu sai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta Sinna Dingda ginwang ginjaw Uphkang Du hte rau, komiti salang ni, saw shaga da ai makan dap shagu na du salang ni, RF hpyen jawng yu sai magam gun ni shang lawm sai re hpe chye lu ai. Dai ni kaw na gaw magam gun ni rai saga ai hte maren, tinang a magam lit gaw hpa re ngu hpe galoi mung myit dum let magam bungli gun hpai sa wa mu. Gara shara kaw du tim, tinang a hpaw awn ni hpe hkungga lara chye ra ai, rikawp tara ni hkan sa ra ai, matsun amying madat mara ra ai, tinang ginra dum nta du nna tara lale mying jahten ai lam n galaw na, magam bungli gun hpai nga ai aten, myit sadi n run ai sha, kangka sadi dung ai hte, mungdan a magam bungli hpe gun hpai sa wa mu nga nna, Sinna Dingda ginwang ginjaw Uphkang Du, Dip Aw, Du Kaba Nbrang Awng Htun kawn, jawng yu shatsam mungga shaga ai re. Masat ya mali ginra makawp RF ningpawt ninghpang hpyen jawng hpe Sinna Dingda ginwang ginjaw kawn lit la nhtawm, 2025 ning March shata 26 ya shani hpaw sharin hpang wa ai re hte, hpyen jawng ma yawng, marai 200 jan re lam, shi sawk, Zolat shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.